Şanî şima weş bo, temaşekarê ercîyayê. Ez Seyîdxan Kurij. Ma ewro Çarpel Medya de bi nameyê Vîr û Vate dest bi yew bernameyo kirdkî kerd. Bernameyê ma her di hefte yew ray rojo çarşeme gorê saetê Kurdistan 7î şand, gorê saetê Ewropa 8î şand de YouTube seri û Facebook sero de bêro vilakerdiş. Ma no bername de hêna zaf ziwan, edebîyat, huner sero û xebata Gruba Vate sero vinderî. Seke şima zafê temaşoxan zî zanî, yew grûbê kirdkî heskerdoxan 1997 de Swêd de bi nameyê Koma Xebate ya Vateyî yew grûba xebat awan kerd. O wext ra nat na grûb semedê standardîzekerdişê zazakîya xebat kena. Grûb eynî wext de bi neşirkerdişê kovara Vate kerd. Koma Xebate ya Vateyî heta nika 33 kombîyayîşî viraştî û 64 hûmar kovara Vate neşir kerdî. Ez zî sere ra mîyanê na xebat de ca gena. Ez wazena no bernameyo verîn de ez na xebatê Gruba Vateyî bidî naskerdin. Û ez wazena no bername bibo sey arşîvê xebata Gruba Vate û bi peroyî arşîva ziwan, edebîyat û hunerê kirdkî. No rid ra mi nameyê bernameyî kerd Vîr û Vate. Ez hêvî kena ke ma ziwan, edebîyat, huner û kulturî kurdî rê xizmet bikerê. Ez verê her çî embazanî Çarpel Medya rê spas kena. Inî embazan ku no Çarpel Medya awan kerda, îta de xebat kenî, keda ya înan vîyerena, înan rê spas kena ke no firsat da ma, ma bieşkê îta de no bernameyê xwu virazî. Ez no bername ewilîn de wazena Gruba Xebata Vate ser o vinderî û ma bi rêz nuştox û cigêrayox Mehmet Selîm Uzun ha pîya awanbîyayîşî Gruba Vate, armancanê na grûb û mîsyonê na grûb ser o sohbet bikerî. Ez zana mi binê kerd derg, qisir meonîyen, sere de jî, wextgo ma dest bi na xebat kerd, bi rêz nuştox, cigêrayox, polîtîkwan û entelektuelê ma yo erjîyaye kek Munzur Çem kombîyayîşî Gruba Xebata Vate îdare kerdênî. Yo mudet o kek Munzur Çem nişkeno biyero kombîyayîşû. No rid ra kek Selîm, Mehmet Selîm Uzun, nê kombîyayîşûnî Gruba Xebata Vate îdare keno. Û o rid ra zî mi waşt ez programo ewilîn de kek Mehmet Selîm Uzun mîman bikerî û ma ey de no derheq de sohbet bikerî. Birêz kek Mehmet Selîm Uzun zaf ver, zaf rew dest bi nuştişê kirdkî kerd. Ti xêr amê, kek Selîm. Ez spas kena ku ti ma nişikit, bî mîvanê no bernameyî. Xêr mîyan de bo, çiman ser. Ez teşekur kena, zaf teşekur kena şima rê. Belê, ma îta derg û dila cuyê tu ser, xebatê tu ser mevindirî. Ez o çerçeve de zî wazeno bername virazî. Ma no bername de xebatê Gruba Vate ser binê vinderî. Ez zana ku verî Vate zî xebatê tu kirdkî ser o, zazakî ser o bî. La wek seke ez zana, ti bi nameyê xwu, bi îmzaya xwu nuşte nênuştêne. Ti hêna zaf kovaran de redaktor bî. Ti kovarî îdare kerdêne, sey kovara Niştiman û kovarê bîn ti îdare kerdêne. Nê kovaran de zazakî amêne çapkerdiş. La bê îmzayê tu, bi îmzayê embazanê bînan, an jî bi îmzaya anonîm. Niha bi kurtî, yanî çi wext ra ti kirdkî nuştiş de eleqedar benî? Zaf teşekur keno. Embazonê Çarpel rî zî zaf teşekur keno. En firsat û îmkan ma rî peyda kerdo. Vero ke ez dest pê bikirî, ez wazen çend çekuyo serek ma kek Munzur Çem ser o vajî. Seg tu zî va, kek Seyîdxan Kurucî zî va, kek Munzur Çem sebebênek sebebon ra, tenduristî û teknîk sebebon ra no program de beşdar nibi. Normal e, kek Munzur na no program de beşdar bibîne, rêya virîyene. Û hem heq kerdo, hem ê zî sey wefa a raştî mi zî waştîyene û xora Seyîdxanî zî wina program kerde. Bad ba jug tanî astengî vicîyê, mi ra va, va ti eşkînî bigîr, mi va çimon mi ser ê. Tabî kek Munzur Çem, seg tu zî va Seyîdxanî, sere ra komyayîşû ma îdare keno. Û hama ra zî serek ma, başkanî ma o. Ma cîr emro derg, saeto weş wazinî. Hêvî kena ma goşdarî keno. Ma bêyî nêkenî. Yanî ma mîyon de bo, ma mîyon de nêbo, Munzur Çem tim û tim o komyayîşû ma do bi mîsyon xwu, bi vatê xwu, bi xebat û berhemon xwu tim zî o ma mîyon do. Ez sega tu zî vat, Seyîdxan, kombîyayîşon de ez herên de yê îdare kena. Maalesef na rê zî wina bi. Wi gên programo virîyene de hazir bîn. Fed ez seba ke nom ez cêyî de îdare kena. Hêvî kena ez heqî nê cayî bidî. Wina eyseno ke kek Munzur, wina eyseno ke kek Munzur tu kerdi wekîlê xwu ina dinya û a dinya de. Yanî mi niwaşt esas ez behsê bêrehetê kek Munzur bikirî, la seg tu va, tu her çî va, tu her çî eşkera kerd. Ne hewce ez vacî, ma bi kek Munzur ra dest bikerdayne. Lê nêbi la kek Munzur soz da, ew ê rojanê verî ma de ma kek Munzur de çend bernameyan virazê înşallah. Kerem kir. Hêvî kena, hêvî kena û bi rastî jî îhtîyacî esta no war de. Û ez bêrî persê tu sere. Ya tabî ma yo wextên ya zaf sîyaset kerdêne. Feqet her tim alaqê min û zon, kultur, edebîyat bî. Bi taybetî edebîyat û folklor, yanî çîyo mi tira hes kerdên, alaqa kerdêne. Û nuştişê kirdkî, zazakî, kirmanckî, ma vicê teber, tebir welatî Ewropa ra mi dest pê kerde. Yanî wertê ya zî peynîyê serron 1980 ra pê sê estanikan mi dest pê kerde. Tay vatê virîyenî. Ci ra pê seke tu va bê îmza ge-ge şîîr sê cerebnayîş mi kerd. Ez tabî şaîr nîya ama seba o ruh mi de esto, bi kirdkî, zazakî mi nuştî. Yanî bi namê Me Zaza, Nedîm Cîhat û somna nomona mi tay nuştî. Raşta rêya virîyene ma kovare gi vitîyene, Niştîman de ma dest pê kerde. Ew wext tabî her kovar ê grûbekî bî, partî ya zî rêxistinekî, örgütekî bî. Her kes kovarê xo de, dergîyê xo de tayê çî niştêne. Ma zî qerar girot ke ma binuse. Û perbîna mi çî dênarî, yanî çîyê folklorîk dênarî, sanik mi dênarî, kilamê dêrî mintiqê ma mi dênarî. Mi bi xo belkî wext nîdî ez enîno biçarn ser katî ama mi dên tanî ambazon. Mi vat yanî enê ser o bixebitî, şima bikirî nuştiş, bikirî sey nuşte hol beno. Ney ra mi het yo arşîv min o, belkî zaf hera nîyo ama ê wext ra esto. In rojûn mi dest kerd pê ez a dîjîtalîze ken, yanî kaseton, bandon ê virîyenûn klasîk ra ez a ken dîgîtal û no şekil de bimono. Yanî feqet mi tim paşt dêne, destek dêne merdimonê ke na xebat kerdêne. Çi mi dest ra amên malzeme bîne, dêr bîne, kaset bîne, mi dêne na embazo. Hêtî hem sîyasî ra hem hêtî sosyal manevî ra mi paşt dêne na xebat, zerrê mi waştîyene. Feqet bi gruba xebat ra, gruba xebat ya Vateyî ra pê ez aktîf a nûnê na xebat de. Belê, eger ez namê tam tayê embazan xo vîra bikerî, wa qusur mewînî. Seke ez zano, kek mamosta Malmîsanij, Îhsan Espar, Munzur Çem, yanî mi, Humanê Çiya, Çeko Karadağ, Lerzan Lezgîn, nê kesan cîya cîya kovar û rojnameyan de sey Armanc, Dengê Komkar, Hêvî, cuwa ver û ew ê weşanan çi Federasyonê Swêd de nuştêne. La ma her kes sey zanayê xo nuştêne, sey ma çi sinî zanayêne ma o qede nuştêne û ma zafanê zî bi usulî, bi fekî dewê xo nuştêne. Ez zana no fikrî ku ma yew kom awan bikiro û no zazakî, kirdkî, ancî kirmanckî, çi vanî vac, bikirê yew ziwanê nuştekî, standartîze bikirê, bikirê ziwanê nuştekî, Swêd de vêca. Şima sinî dest ci kerd, yanî ez mîyan di bîya la ez cuwa pey şima gazî ma kerd, ma Almanya ra çend kes amey. Verên de ma tenê Ewropa tede bî. Şima no fikir sinî ame, kam ra ame, şima sinî hêvêr qerar girot ku wina yew kom yero awankerdiş? Ya no fikir serronî nawey ra pê ma tayn embazon mîyon de bi taybetî ameyêne qalkerdişê ma ge-ge yewbînin dîne û sohbet kerdêne. Yanî ma vat, yanî yo vengî esta. A raştî kirdkî yo zon ama şaxî zaf î. Yanî kurmanckî û sorankî û kirdkî, zazakî û loranî û hewramî û ê bînî. Yanî şax zonî ma zaf ê, zonî ma qedîm û dewlemend o. Feqet mîyanê nê de dîyalektê ma, lehçeyê ma kirdkî, zazakî pê menda. Û ma yanî sey roşnavîrî o wext hîna zaf sîyasetvanî. Ma her yo partî, yo rêxistinê na sîyasî kurdan de ca girotîyene. Ma vanê no şekilde dewamkerdiş raşt nîya, hol nîya. Ma sinî ge neslog ma û ver amo, yanî ey kird ma yê, zazayê ma yê ge partî kirdon roneyî, zaf aktîf bî, sey Faîq Bucak, sey Saîd Elçî, sey Saîd Kırmızı Toprak, sey Kurdîzade Ehmed Ramîz, sey Xelîl Xeyalî, sey Necmettin Büyükkaya û nê bînan, yanî ma ver zaf yo çî nikerde. Ma yanî heta yo noxta ma vonê ya keşka nêg ma û ver bî, tay gam bêştîyene, ma rê yo mîras biverdên, yo zemîn biverdên. Ma zî seba kunê no halî, ey ra ma va ke îhtîyac esto ke ma nê kurdî ma yê zazayê ke na mesela fehm kerda û wa zonê xo ra, kirdkî ra hes kenî û niwazîn in zon, ina dewlemendê zonê ma vînê bo. Ma ge yew ca ra dest pê bikire. Yanî qasê ku yen mi vîrî, Mamoste Malmîsanijî, kek Munzur Çemî, Îhsan Esparî, Heyder Otlu, ey ma Swêdî de bî. Ma ekserîyet inîno xo mîyon de sohbet kerdêne. Hêverî ma va ya ma xo mîyon de, yanî binêna nizdîyê yobîn. Sek tu va her kes sey xo nişte, sey mintiqayê xo niştêne. No raşt nîyo. Nê ma hê nisinî ya zî wazenî binisî, ma hela xo mîyon yo nizdîyê yobînî de nuştişî de. Ey ra ma yo kurs akerde. Mamoste Malmîsanijî mamosteyê ma bi. Çend o gen mi vîr ez bîya, kek Munzur bi, a mi xo vîr kerd, kek Îhsan Espar bi, Cemîl Gündoğan bi, Saît Aydoğmuş bi, Şükrü Urgun bi, Şükrü Hoca. Sewbîna embazî zî estî, eger numeyî nêr mi vîr wa qusur ci monî. Ma çend aşmî yo kurs dewam kerd. Ma onîye ki no kurs ma rê faydeyî esto. Ma tamam ton gramatîk qaydo musin nizdîyê yobîn ama ma ra wet eyg nusin, eynî rê çîk lazim o. Ma hene yo kombîyayîşo hera virazî. Yanî mi vîrê Stockholm, yo semt esta tira von Alvik, uca yo komela bî. Salonaya komela de ma venda tayî însanon de. Belkî 20, 25 tenê merdimî bî. Nînan mîyon de mesela rehmetî Doktor Sîrac Bilgîn zî bi. Yanî sewbîna merdimî zî bî. Ma xo mîyon sohbet kerd, ma rasîye o netîce ki ma yo xebat, ma yo xebata kolektîf lazim a. Yanî bîye xebata kolektîf, ziwanê ma, lehçeyê ma, kirdkîyê ma nirasena yo ca. Tek tek nuştiş çare nîyo. Bêguman her kes fedakarî kerda, emek do, xeylek nişt ama ma va ma çîyê xo bikî yo, xebatê xo bikî yo, bêrê yo ca. Ma no şekilê de qerar da ki ma yo kombîyayîş virazî, kombîyayîşo resmî, ma venda ey ki teberê Swêd de, ti zî tede, ma vacî Almanya ra Harun Turgut bi, Humanê Çîyan bi, Fransa ra embaz bî, badî cû belkî lîsteyên tek tek ez vacî. Ma belê. He? Yanî nê embazêk ma venda ci 10-20 tene rêya virîyen, 1996 bi, Swêdî de, yew ca tira vonî Biskop Arne, uca de ma amey pîyeser. Û ma qerar da ke ma sey grûbe yo xebat dest pê bikirî. Bingê grûba xebata ya Vateyî no şekilê de ame eştene. Çîyê diyîn de, kombîyayîşo diyîn de zî ma qerar girot ke ma yew kovar vecê. Tabî gam ke erzinî, tewnînî ki to pê honc îhtîyac esta, vengê esta, çîk bîn lazim. Ama ma na xebatê xo kên tamam ama ma sinî birasnê wendoxon xo, şar xo, welat û sewna cîyan. Rêya virîyen ma netîceyê xebatê xo yo broşur vila kerde. Feqet zaf çîyê nibi, tesîrî yê nibi, hudud kerde bi. Ma va ma yo kovar vecînî. Kombîyayîşo diyine de ma qerar girot, kovara Vate ma vecî û homara virîyene amnane 1997 de homara virîyene vecîyê. Yanî na xebate bi kilmayî no şekilde dest pê kerde. Yanî kolektîf yo, belê. Fikirê bi kolektîf yo, yo teşebus bi kolektîf yo, yo gam bî. Tek tek embazon belkî hîna zaf însîyatîf yin bi ama no şekil de ma dewam, dest pê kerd. Belê, zaf zaf spas kena. Ma heta nika xebatê kovara Vate û xebatê gruba Vate ser o zaf nuşte ameyî nuştiş, zaf zanîngehan de, panelan de teblîx ameyî pêşkêşkerdiş. Lê ez mi heta nika wina bi detay yo, ma vac ayaqkerdiş, eşkerakerdiş nidîbi. Ez zaf spas kena. Ti, Alman dibêjin Hintergrund, yanî ti pê perde jî ti binê eşkera kerd. Pê perde de sinê ena xebat ame amadekerdiş, hedrekerdiş, ti o zî eşkera kerd, spas kena. Yo çîgo zaf muhîm ti dest na ser tu ard ziwan, bi raşta polîtîkwan ma yo ku Zazakî, Kirdkî qisê kenî, tevgera Kurdistan de, tevgera azadî waşteya Kurdistan de zaf aktîf î. Tu namê vat, vayî, ez bi xwe şahada, ez heşteya ver zî zaf kadroyê erjîyayê, zaf kadroyê aktîf bî, polîtîka de zaf aktîf bî, zaf jêhat bî. La qet namo vîr ke semedî lehçeyê xo ya, ziwanê xo ya o çî binusî. Hewl bidî, yo xebat bikî, yanî sego tu va o çîyano folklorîk, ma vac sonîkî, deyîrî, vatê verînanî, înan top bikerî. Yo xebat, o cîyet yo xebat nêkerda. Yanî o rid ra no fîkro ku ma gereka semê ziwan xo ya zî yo xebat bikirî, zaf yo fîkrî yo erjîyayo û êr ma çîyî vînenî, ma êr meyweyî vînenî. Mi xo vîra kerd, ma gereka embaz ma yo erjîyaye Harun Turgut jî biyarê ziwan. Harun Turgut jî, yanî yo embazo ku kirdkî ser, zazakî ser zaf xebat kerda, o yo la ma di nêeşka bixebit, o yew nêyo çî yo. Mi va, nika şima ay kombîyayîşo namê, ma vajî lehçê ma ame tesbît kerdiş. Namê kovara ame tesbît kerdiş, ez uca de bîya. Enwer zî o program de va, Kirmanckî ra yo mintiqa zaf hîra de tena kurmancî yeno fehmkerdiş. Temam, Dêrsim de lehçe ra vanê kirmanckî. Û ma zî Vate de kirmanckî tesbît kerdo. O rid ra, tabî kî ma no kirmanckî zî şixulnenî. La wexto ez hêna zaf vana kirdkî, wa tuway nîyeno temaşewan vîr. Sebebê ku kirdkî mi rê hêna orîjînal yeno, hêna yeno fehmkerdiş. Yanî o qerar vîyert, şima, ma Vate zaf qerar girot, belkî gorê çî ma nêb, zerrê ma nêb. Yanî ini derheq, yanî ma kî eşkeno ay qerarûn bibedilno, nê meselon ser hêna qisê bikiro. Mesela sê name o. Ya tabî tay çî mîyonî vîst çend sirr keno. 96, nika zî 2020 o, 26 sirr keno. Na xebati 26 sirr yo gi ha dewam kena. Û merdim xo vîr nikir ku na yo xebata şexsî nîya, xebata kolektîf a. Yanî heme xebaton kolektîfon de taynî ortax noxte estî, taynî ortax payda estî. Kes nişkeno vaco ku wa îlla no çî sey mi bo. Me her beşdarî, her keso ku beşdarê xebata kolektîf beno, xebata grûbî beno, tayn çîyo xwu ra dono, yanî tawîz xwu ra dono, tayn çîyon geno. No şekil merdim yo ortax çerçeve, yo ortax payda û tayn qayde û quralo roneno. Ey ge şexsî hereket kenî, ey ge gruba, xebata kolektîf grûbî ra sey çîyên musaît nîyo. Demo kilm de xora tira vicînî şinî. Xebatê ma no şekil de kolektîf dest pê kerd. Bêguman her çîyo ma kerdo, nê tenya şexsen ê min, heme ke embazê bînê ke yek tek tek ey beşdarê na grup bî, na xebat bî, zaf çî îstê ke gorê zerrê yin nî şexsî. Yanî feqet mesela tercîh o, û mesela ortax yo noqta de pîyer resayîş o. Yanî ez bi xwu nivono ma qerarê gênî, ma hinya zaf meyl tesbît kenî. Yanî qerar tabî mesela ziwanê de, me tayn meseleyê bînon de sê kulturê, sê tayn meselon de qerar girewtiş raşt zî nîyo. Yanî herêndeyî de zafê giranê a grûbe, a kolektîf xebate, kom heta bî se o heta beno. No war de beno ke gorê mi, tayên gorê çî mi, mesele. Belê, belê kek Selîm. Kek Selîm, ma bi kilmkî prensîbanê na grûb ser o vinderî. Yanî ti zî va zafê embazan ku na grûb de ca yenî, yo tradîsyono polîtîk ra yenî, yo partî an jî rêxistinê kurd ra yenî. La ma zanî ki kurd zaf, yanî musayî nî pîya bixebitî. Sinî şima heta nika ma, ez tor de, ma heta nika eşkayê na xebat bîyam, yanî ma embaz ko zaf polîtîk cîya cîya fikirîyenî, ma eşkayê na xebat bîyam. Prensîpê esasî yê ena grûb çi yê yanî? Ya verê heme çî na grûb yo grûba îdeal a, îdealîst yo grûb a. Merdimêk na xebat ca giroto, bê qeyd û şart, bê ku yo menfaato maddî, sîyasî, karîyer ya zî herhangî yo şekilî de tede yo menfaat xo şexsî vên na xebate ca girot. Heme embazê ke tede ca girot, roca virîyen ra û heta îro ey tede mendî, hêne bîro bawerîyê xo arda, zerreyîn wazen, zerrî ra waşta xo seba ziwan xo, kultur xo, edebîyat xo, folklorê xo kar û xebat bikirî û yo mîras verdî û zonê ma merdiş ra xelas bikirî. Ey ra na wexto ke îdeal yo çî ser o bî se, nê yo şekil don her kesî, ey beşdarê na grûb binî. Raşta ma her yew grûb û partîyê sîyasî ê kurdan îstê û cirayînî. Yanî hinî ez akirî. Yanî DDKD, KUK, Rêya Azadî, Rêya Azadî, PKK, yanî eyg yin mi vîrê. Ama pîyorin ra eyg aktîf tabî û eyg destek kin heme grûb û sîyaseton ra na xebat îstî. Ma aslan îdeolojîk, polîtîk yo barîkat ronîyena. Ma va xebata ma yo xebata îdeolojîk, polîtîk ya, xebata ziwan sere ya, kulturî ya û edebî ya û ma seba ziwan xo kînî. Ziwan de merdim îdeolojîk yo çî bigero, mewqif yo tawir biger raşt nîyo. Ey ra ma her kes fikir xo îdeolojîk û sîyasî pê xo di rona. Awa ortax û muşterek çerçeveyê ma çina ma ey gore hereket kên. Çina ortax çerçeve û muşterek prensîp ma, qaîdê ma. Ma kurd î, ey na xebate de beşdar bînî. Xo ra vonê ma kurd î. Kirdkî, zazakî, kirmanckî ya jî dimilî. Parçê lehçê ziwanî ma kirdkî yo. Ma yanî parçê na miletê kurdon ê. Uca ra pê, ma vajê ma vato ke ma alfabe ser o pîye kerde. Ma rê yo alfabe muşterek lazim a. Ki eger wext bi merdim ser o derg û dila sohbet bikiro, ca do alfabe zaf muhîm a. Yanî îro zî problem a, mîyon ey kirdkî, zazakî nusenî, mîyon problem a. Sava ma ortax yo alfabe xo mîyon qebul kîn, na alfabe zî alfaba Celadet Bedirxanî ya qebul kerda. Yanî beno kemasîyê na alfabe bibî. Beno ke her kes ma şexsen biwazi ya werêkna ina çîz tede bibîn, ina herfî zîyed bin ya zî kêm bin. Ama no şart, îro alfaba kurda a latînî muşterek alfaba Celadet Bedirxanî ya û cewabî îhtîyacî ma nuştiş ma kirdkî zazakî dona ma bes a. Siba bêr bînter îradê kurdon vicîya, organ û meclîs û kurdon vicîyê werişt û alfabe bedelnê, ser o kerd zîyed, kerd kêmî, ew wextonî beno. Ama heta o roj ma rê na alfabe bes a. Ma nê ser o kerd pîye. Perbîna ma va yanî kesêko raşta bi îdeal xwu, ne tenê bi îdeal xwu, bi waştê xwu, bi zerrê xwu, bi fedekarê xwu û heme çîya ver bi xebatê xwu, bi berhemo ürünî xwu eyîg estî na xebatê wa ca bigîrî. Yanî tamam zerrê merdim belkî wazena yo ca bib ama tu xebat nike, fayde tu çinîye bi, tu yo het ra dest nîşt xebat niben. Ey ra merdimê ke na xebata ca girota sere ra heta îro zaf ra tayînî. Yanî no war de kar û xebat kên, berhem eser yin îstîyê, tayn çîyonî werte. Nê yo çî ma û esasî yo. Uca ra pê ma vacê grûbê ma, xusîyet yin o en muhîm, eger merdim muqayese zî bikiro, heme xebatê kirdon ê bînon ra, yanî ma de sere ra mesela ma meselê cinîyon de zaf dîqat kerdo. Heta ma ra bîyero, grûbê ma de cinî hinya zafî bî. Ma vacî, ma vato ke, yanî Dêrsim ra bibî tercîh ma û na grûbe xebat bikirî. Embazî ma yê ke na xebat ser o kîn. Îro zî, ma vacî in di çî tercîh ma yê, çî ma yê virînî. Û heto bîna, yanî heta nika kes nişkeno vaco ke gruba xebat ya Vateyî ya filan ca ra yo fayde giroto, ya zî, yanî, ya zî mîyanê nîne de filan kesî na perey werdî, ya zî na û wina kerdo. Ma mîyon de 26 serrî yo problem winasî çinî. Ma cebê xwu ra da. Yanî mi vîrê, wexto ma kovare veti, ma hemin werişt wi cebê xwu ra. Tek tek ma perê nêro ma pê Vate, kovara Vate veta Stockholm de. Û îro zî, yanî heme endamê gruba na xebata Vateyî, wexto şinî kombîyayîşan, bê belkî eger sponsor ma bibî, bê cê kewtişî û salonêk ma tede vindînî werdişî, heq rayîr xwu, masraf xwu bînî, hema ez ma her kes xwu donî, cebê xwu ra donî. Yanî ma dîyo, menfaet ma nêbîyo, ma xwu ra do. Ey ra fedakar, ey ra îdealîst, ey ra hedef xwu de, war yo hedef yo gruba û ma no war de problem nivîcîyo. Inê yo şekillenme, heta teşkîlî vacî, yo ruhî şekillenme do endamê na grub ki, ma bî sey, hema hema bî sey yo aîle, rojo hera de zî, rojo teng de zî ma yo bînî rîstî. No het ra muqayesê grubon no şekil grub îstê, ma vajê embazê kurmancî, xebata kurmancî kinî. Ti muqayese bikir, mesela yin mîyan de cinî çinî, yin mîyan de nesilo newe çinî û pîyer emir ma de. Ama ma mesela çîyo xusîyet bînî ma Nesil hê bedelnînî. Mesela ma dima genc ma îstî, maşallah pê gurur merdim geno ki ma dima na xebat dewam bikin. Belê, belê, spas kena. Baş o ku tu ew behsa kurmancî ya Parîsê kerd. Yanî esas ma zî binê o model kurmancî, xebata kurmancî Parîs xwu rê kerd. Mîsal la înan roja verîn ra Enstîtuyo Kurdî yo Parîs o paştê înan de. Ma paştê ma de o qide yew dezge zî çinê bi. Verci Enstîtuyo Kurdî Parîs ma rê binê alîkarî kerd semed kombîyayîşina, ma spas kenî înan rê zî. Wellahî tay zazakî, ma vaj zazacî, zazacî ena qal zaf weş mi ra nişina la tay ku vanî zazay kurd nî, ay îdia kenî vunî Koma Vate hukmatî Başûrê Kurdistan ra pere gena, partîyun kurdan ra pere gena, yanî wina çî zaf yenî vatiş la yew cago pere kewt mun, gure binê bedelîyeno. Baş o ku yanî mun gruba ma de menfaato madî çin yo, perê çin yê. Ez bawer kena, hêvî kena ki na xebat, no model semed karanê sîyasî za ci bibo yo model, semed pîya xebatkerdişê dezge û rêxistinanê kurdan pêroyî ra zî bibo yo model. Wext ma zaf nimend, ma vanî standartîzekerdişî zazakî, lê tenê o nîyo, ez xebatê ma tenê a nîya. Ti eşkên bi, yanî îskelet xebatê ma ser o binêkî agahdarî bidî. Ya xebatê ma esas hedef her ma kovara Vate a humara virên de zî bêlu kerdo. Hedef ma o derg û dila, hedef ma o bi esasî standartîzekerdişî kirdkî, zazakî, kirmanckî yo. Feqet seke tu va, xebatê ma bi nê hudud kerde nîya. Xebatê ma hem yo heta folklorê xo ma donê arî, tîyog vînbîyayîş ra ma zaf çî qedêno. Sanik, hîkaye, şîîr, vatê virîyenan, yanî her milet de, folklorê her milet de, zon edebîyat her milet de çi esto, û her milet de wexto dest bi nuştiş kerd ziwanê xo de, sinî berhem xo, ürün xo, ziwanê xo, edebîyat xo, folklorê xo, sanik xo dê arî, heta ma ra va ma kerda. Ma vanî, ma anî çap, dê çapkerdişî. Yanî belkî dîrekî çapxaneyê Gruba Xebatî yê Vate nîyo ama ma pîya xebitînî Îstanbul de çapxaneyê Vate esto. Belkî ez tam homarê çend kitab vetî ez tam nêzana ama 150 ra zîyede kitabî vetî, kitabî şîîrî, kitabî folklorî, kitabî gramatîk ser o, romanî, hîkaye, her babet û her war de kitab vetî. Hetê bîn ra kovarê ma û bîya sey yo mektebî. Yanî ke zaf merdim îstîyê ki, zaf genc îstîyê ki bi yo şîîrî, yo sanik, estanik, yo hîkaye dest pê kerd kovara Vate de, îro bî warî yew kitab, di kitab, hîrî kitabî raşt ez nisinî û merdim pê gurur geno. Yanî bîya sey yo mektebî. Û heto bîna, yanî Gruba Xebatê ya Vateyî bi bîyayîş û mîsyon xo, xebatê xo, bîya sey yo referansî. Yanî zaf cey, ya wexto ki çîko ki kirdkî, zazakî, kirmanckî ya zazan ser o bibo, yanî persînî, wazenî ma ra pers kirî, yanî ma se vanî. Û mîyanî milet de zî, mîyanî şar de zî şax do, bi raşta bîya vila. Yanî ma tinya standartîzîte mesafe nigiroto, ma warî gramatîk de zaf çî hazir kerdî, nuştî. Ferheng ma, yanî ey çekuyî, kelîmeyê standartî û ey sey pêserardişî, derlemeyî, bi 20, 30 hezar kelîme vêneno. Yanî ey ra ez derg nikirî ma, gelek heto ra, gelek waron de, çi ma dest ra omo, ma texsîr nikerd, kerdo yanî. Zaf çî go ma qise bikirê, zaf çî go ma qise bikirê esto. Seke tu va, yanî yew embaz ko niha semedê mektebana Tirkîye de semedê ew dersê zazakîya kitaban amade keno. Ew serok wezîrtîyê karê perwerdeyê Tirkîye wezîfe dawo înan. Yanî ey kitaban amade kenî. Serokê komîsyon bi xwu mi ra va, yanî bê ku merdim xebata gruba Vate mîyero, nêgiro çiman ver, merdim nişkeno zazakî ser o xebat bikiro. Yanî kes ku ewro zazakî ser xebat keno, çi beno wa bibo, fikrî çi beno wa bibo, mecbur o, yanî xebata gruba Vate bigiro çimanê xwu ver, na xebat ra îstîfade bikero. Esas, yanî mi waşte hîna zaf çî qise bikirî na xebat ser, belkî ma yew programo bîn virazî, bi detayûn ma qise bikirî. Çimkî zaf rexnê zî estî semed na xebata. Ê ku zanî jî rexne kenî, ê ku nizanî jî rexne kenî. Mixabin, ma o rid ra mi waşten tay persî ku sarê însananê ma dî estî, ma nê persan jî eşkera bikerî. Belkî yew bername din, yanî beno ku ez wazena ma yew bername bîn virazî. Ma yê biwenî çi wext beno. Zaf zaf spas kena. Tu wext xwu da ma, tu yanî bi detay, bi rastî, bi detay agahdarî, înformasyon na xebat ser o da. Bimane weşîye de. Seyîd Xan, verok ma biqedî zaf kilm, di çîyo ez vacî. Belê. Yew, Roşan, Serdar Roşanî rê spas ken, teşekur ken, ard mi vîrî. Kursî ma ê ziwanî, restorantî Saîd Aydoğmuşî de ma virêşti, Roşan, Serdar Roşan jî tede bi. Spas kena ke ard mi vîrî. Îta pîya nuşto. Ew ey dîyêne belkî yo di deqê bigero, ma heq embazo emig yin niwirê. Embazêk beşdarî na xebat bî, nê kombîyayîşûn bî, ez wazenî nome nome etya vacî, ma ehd û wefa rê inî lazim a, yanî ma gê wefa. Verî ku tu dest pê bikî, kek Selîm, ez bi kek Serdar Roşan ra yo gerrê mi esto yanî. Înan ku yanî zaf cuwa ver dest bi nuştişî kirdkî kerdo, ez zana hîkaye nuştibî kovara Çira de, û baş nuştenî, çira ninuseno, yanî çira kirdkî ninuseno? Wa îta ra inay zî sey yo rexne bigero yanî. Ha, kerem ke. Ho tu eşnaweno. Muxatabî persê tu û gerindê tu û xo ew şeklekî cewabê tu bido, cewabî bido. Zerre wazena her kirdî ma, yanî zazayê ma binuso. Meselê tercîh a. Ez sinî va ehda wefa embazêk sere ra kombîyayîşo ma de ca giroto û yo deme omey vicê ma mîyon de şî rehmetî îstî. Ehde wefa ez numê yin tek tek vacî, heq yin, huquq yin, emeg yin esto. Ma vajê Şukrî Atîkî, ez von qey Gimgim ra wo, Saîd Aydoğmuş Pîron ra wo, Osman Aytar Suereg ra wo, Serdar Bedirxan Pîran ra wo, Yildiraz Beyazgül Gimgim ya, yanî Varto ra wo, Aydin Bingol Gimgim ra yo, Munzur Çem Dêrsim ra wo, Humanê Çîyan Depe, Karakoçan, Qazê Xarpîtya, uca ra wo. Memo Darêz, Huma rehmê xo cir bikiro, Bongilan, yanî Solhan, Qezê Çewlîg ra wo, Norveç id mindîyenê. Çend sir co ver dinyê xo bedelnê. Ma yê zî tîya no munasebet awon xo vîrê. Haydar Diljen, Suerek ra wo. Ehmedê Dirihî, reyna Huma ganî rehmê xo cir bikir, Çolîg ra wo. Wî di sir co ver ez von qey, ser û nêm di sir co ver bi, şi rehmet. Nîhat Elî Suerek ra o, embaz ma Stockholm de moneno. Îhsan Espar Pîran ra, Newzat Gedîk Gimgim ra, Hüseyin Girmît Erzingan ra o, Cemîl Guldoğan Dêrsim ra o, Stockholm de monen. Cemîl endamê redaksîyona verîyen a kovara Vate de ca girot, zaf emîgî, heta go Stockholm de çap bîn, emîgî zaf bi, mîzanpaj û kar xebat tê Vate kerdêne. Lerzan Jandîl Gimgim ra, xora uca şima Berlîn do. Wisif Kaymax, wê mala mi, Wisif, wê şi rehmet. Allah ganî ganî rehmê xo yî rî zî bikiro. Pîran ra wo. Yanî nê cên embazunê ke ma mîyon ra koç kerd şî, her tim ma mîyon de estî. Yanî yin dinyê xo Ma rehmê xo ci rê bikiro. Amîn. Ma înan xo vîra nêkenî. Nê, ma tu car xo vîra nêkenî. Elîf Kiliç Dêrsim ra ya. Çeko Kocadağ Gimgim ra wo. Hüseyin Kulu, wî zî Almanya de moneno, Dêrsim ra wo. Seyîdxan Kuruş, ez nêzûn. Hoş ma verînî. Roşan Lezgîn Lîcê Diyarbekir ra wo. Malmîsanêci Pîran ra. Selîm Murat, yanî ez a. Nê çîyan de nomê mi Selîm Murat zî dîyeno. Mahmud Nêşite, wê Lîcê ra wo. Hamdî Özyurt Gimgim ra wo. Cemal Pîranêj Pîran ra wo. Robîn Rewşen Lîcê ra. Kamer Söylemez Dêrsim ra. Mehmet Taş Dêrsim ra. Kazım Timurlenk Dêrsim ra. Îshak Tepe Modan, Mutkan ra. Harun Turgut Pali ra wo. Şükrî Urgon Hêni ra wo. Muzaffer Xeylanij Pali ra. Süleyman Yılmaz Pîran ra. Orhan Zuaxpayij Çewlîg ra. O bîyê înîne sewbîna belkî embazî bibî, yewna lîste esto, belkî wext ma, ha, Polat Aydın Çêrmûg ra wo, ey Serdar Bedirxan. Tu Polat nêvate, tu Polat nêvate, Polat ba nêverde ma şin Diyarbekir. Ya, Polat gaz uca ra heta etiya gurz xo berz ma yanî. Serdar Bedirxan Pîran ra wo, Îbrahîm Bîngöl Gimgim ra wo, Nureddîn Celalî Çewlîg ra wo, Îrfan Çelîk Pasûr ra wo, Zülküf Demîrtaş Palu ra wo, Nîhat Elî, Nevzat Hüseyin Gimgim. Nîhat Elî Sörekij. Deniz Gündüz Gimgim ra wo. Nê bel, eger no binate ra di lîstê me bîn, eger name gi no, nome mi gir ya zî ma sehwen biyert wa qusir ci monî. Emig nê embazon pîyerin bi. Tay bi zerrê xwu ma ra kot dûr, yanî zaf nîye çend embazî, we rêkna ma mîyon di bînê. Embaz bînê şî rehmet, reyna cê yin gul û gulîstane bo, ma yin temon xwu vîrî, kedê yin, emeg yin û xatirat yin tor ma ya estî. Ew bi mi waşt ez vajî. Erê, ez zena zaf zaf spas kena. Holo go tu nê namê embazan va, qe nîye wa tarîx bizano. Ma zî ta yo sey wefakarê ma navê embazan ard ziwan, zaf hol bi. Belê temaşewayê erciyayê, ma ameyî peynî bernameyê xo ewroyîn. Şima eşkenî bernameyê ma her di hefte de yew roy, rojo çarşeme eynî saetê de temaşe bikerî. Bimanî weşîye de heta bernameyo bîn. Teşekkür ederim.